Dokter Bernard Henry, bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité de 15 minutes. Kouma nou aprann sa nouvel, kan aprann sa konfinnman, couvre-feu? Ben, nou pa alamod ditou a Moris, mem pa de par le monde. Wi, ou pe koz pou Moris, me anfet, li enn fenomenn mondial, kouma nou tou kone. Bon, me bizin dir, seki inportan, se ki nou tou kone. Azordi, nou pe konn boukou plis, me deza, depi kelke semenn, nou kone ki nou anfas avek enn fenomenn extraordiner ki pena presedan dan listwar medikal, hein, pena presedan. Nou pena kiksoz avek lakel nou kapav konpar egal a egal. Nou ena bann resanblans. Me nou tou kone osi ki sa inn koumanse a Wuhan, dan enn provins de Chine. E par bann fason, bon, inpe diskitab, ena de trwa version. Me nou tou kone ki linn koumanse a Wuhan, an 1er desam 2019. Les mwa rapel ki maladi la mem, Covid, pake dimoun pa ti kone, mo'nn fer enn video la, mo krwar, aster zot seki inn bien trouve, seki inn gete. Covid ve dir coronavirus, co stands for coronavirus, vi, se virus, coronavirus, e d, se disease. La finn enn bel deba an Frans la, parski pou dir le Covid ou la Covid, finalman, inn transe, Lakademi Fransez ki inn transe, e inn trans lor la maladi, parski disease, se enn maladi, maladi feminin. Me seki mo ti anvi dir, dokter, me ti ena bann gran maladi, mo trouv, ou bann konfrer an Frans inn koz lagrip espagnol, ena lot maladi, hein. Zisteman. Tou seman, be, limin kone, me petet lakonsians imenn an 2020 pa ti pe pran sa, kouma dir, ti tro, tro lwin. Wi. Non, seki nou tou kone sa bann kalite maladi la. Selman, Covid-19, li enn maladi or de lordiner. Sak zour, li pe aprann, ou aprann mem, ou pe trouv ankor, ou aprann mem, ou pe trouv ankor. E mo rekomann boukou bann, anfin, bann dimoun watch mo video ki mo'nn fer, parski mo'nn explik li bien ladan. E mo'nn pran enn tipe letan. Mo pa'nn koumans met li dan koumansman, parski mo ti fini trouve ki ena bann sanzman pe vini. Ou pe dir enn zafer, apre demin ou bizin dir lot kiksoz, pa exakteman parey. E mem aler kot mo pe koz ar ou, ena enn pake inkoni la, lor sa maladi la. Donk, seki mo anvi dir, se ke o demaraz, setadir 1er desam, dizon met li lafin zanvie, mem WHO, zot pa dir li, me nou kone, mem WHO inn inpe balbisie pandan sa demaraz la, zot finn dir inpe seki bann Sinwa ti pe dir o depar, sanble-t-il, li pa ti paret enn zafer bien grav, e li pa transmet, mem zot dir li pa transmet d'homme à homme, d'humain à humain. Apre, vit, inn al trouve ki non, se pa koumsa. E se ne ke a lafin de zanvie ki WHO dir, wi, ena enn problem, enn pandemi. Me ou ti inpe, on va dire, dan le sekre de Die, nou kapav dir, ou ti deza pe swiv, parski ler nou get inpe bann patolozi de morbidite, se bann nouvo mo ki mwa, mo pa ti kone. Komorbidite. Komorbidite. Nou trouve ki leker, le sistem respiratwar ki lie avek leker, zot touse. Wi, wi. Dan bann ka extrem. Bien sir. Setadir ki kan maladi la inn koumans konpran ki ena enn zafer bien, bien grav. E, bon, ena dimoun apel li lennmi invizib, dakor? Bon, li invizib, wi, me selman li invizib avek bann mwayin de bor sinp. Me selman, si ou anvi trouv li, ena so sistem. Donk, tou sa bann zafer la, ti pe dir, parski ena enn pake bann maladi ki, bann sinptom ki pe akonpagn li, inn derout nou boukou. Me efektivman, pou reponn ou kestion, li boukou pli grav, li esansielman grav kot bann dimoun aze, epi ki ena bann komorbidite, savedir bann lezot maladi. Kom le diabet, tansion, tou seki Moris ena. Me nou pe riye, me selman li vre. Setadir, ou ena diabet, ou ena maladi tansion for, ou ena bann maladi kardiovaskiler, ou ena bann problem de maladi respiratwar. Mo bizin azoute avanse, hein, parski mem lasm, par exanp, be bann ti lasm, nou pa le efrey dimoun. Li pa enn bel problem, ou servi ou ti tretman, kouma ou ete, ou bann inhalers, et cetera. Me selman, ena bann lasm ki avanse. Zot vinn enn risk inportan. Ena bann dimoun ki ena kanser. Ena bann dimoun ki ena bann problem diminite frazilize. Kone sa, hein? Ena bann, kouma bann personn ki ena lupus. Se deza bann dimoun ki ena bann problem de defans. Ebe, zot boukou, boukou pli touse. E nou remarke ki laplipar sa bann dimoun, ka de dese, finn ena bann dimoun ki ena bann komorbidite. Mem bann zanfan. Bann zanfan sipoze proteze, pena boukou problem kot zot, mem si Lafrans inn dekouver inpe zanfan, lekol inn ouver, ou'nn tande la, hein? Ena apepre 70 ka ki'nn dekouver lor sa larantre de klas la. E selman, bann zanfan sipoze inpe proteze. Me zot proteze si zot pena bann komorbidite, parski ena zanfan osi, ena bann zanfan ena bann lanemi inportan, ena bann zanfan ena bann kanser, hein, ena bann zanfan ena bann problem kardiak mem depi nesans. Donk, zot ankor plis a risk. Donk, ena sa bann problem de komorbidite, mo bizin. Ou pe koz bann zanfan, se enn lot maladi ki mo trouve ki l'OMS pe travay, se lamaladi de Kawasaki. Or, mo'nn ekout enn nou bann konfrer koze lor enn radio, li dir mwa, be, ena sa Moris. Wi, maladi Kawasaki, se enn maladi kardiak ki bien, bien koni, hein. Nou konn sa, li enn maladi depi bien lontan. Seki inportan ladan, se pa maladi Kawasaki, li enn maladi di ker, hein, me li enn problem ki ena so tretman. Li pa enn maladi, kouma dir, extrememan grav par limem. Me la, le problem ou le bât blesse dan sa period la, e seki bann serser aletranze pe dir, se ki sa Kawasaki ki pe trouve la, li ena enn relasion avek COVID-19. Li pa enn Kawasaki tel ki nou abitie koni, dakor, dan lepase. Li enn lot kalite Kawasaki. Letan maladi la inn vinn kot bann zanfan, letan zot gete, dir, bon, se Kawasaki, Kawasaki, tel ki nou ti konn li. Me tre vit, inn al dekouver, eh, fais atansion, se pa se mem Kawasaki la, sa. Li enn lot, sa enn Kawasaki ki atase avek COVID-19 e li ena enn gravite inpe ot. Nou koz ankor enn fwa le sistem vaskiler, Dokter Bernard. Ena dimoun, mo'nn lir kelkepar ki parfwa sa, le COVID kapav kre bann kayo dan lesan, dan lipie, apre li monte, li blok leker. Eski, mo pa pe dir pena Moris, me eski se posib? Parski kan, mo anvi azout enn ti bout lor sa kestion, eski sa viris la, li enn viris ki sort de lordiner? Ah wi, ki mo'nn dir ou dès le départ, definitivman, li enn viris ki sort de lordiner. Dan lamezir kot so metod dagresivite, dakor? Li pa kapav viv par limem, li. Li pa kapav existe par limem, dakor? Li oblize ena enn sipor de selil, mo anvi dir animal, me mo prefer dir imenn. Parski nou pa ankor trouv li, kouma dir, ena mem problem kot bann zanimo domestik, sien, et cetera. Nou pa finn raporte. Me selman, seki koni, li apartenir a enn gran fami de viris ki apel de koronaviris. Koronaviris, ena par milie. Tande ki mo pe dir la? Ena par milie de viris korona. Me li, li enn korona, ki nou apel korona SARS-2, parski ti ena enn SARS-1 avan. SARS, SARS, hein, se bann maladi egi di poumon kot respiratwar ki met lavi dimoun an danze. Me li enn viris spesifik dan sa fami la de koronaviris. E so metod par lekel li travay, sa ki pe poz problem, so metod par lekel li agres nou andan. Mo'nn deza dir li par ayer, tou dimoun kone, li vinn lor ou lapo, li pou aret la, tan ki ou pa tous li, li pa pou fer ou nanye. Dakor, sa, an boutad, mo'nn dir, me ki nou apel li enn lennmi? Li pa fer ou nanye, li. Se pa enn koinsidans, li vinn lor ou lapo. Bon, si ou mank inpe, mank de zizot, ou pa konpran li, ou pa kone kouma li evolie, kouma li fonksione, be alor ou al fer erer la, ou fer ou lame koumsa, ou pran li, apre ou fer koumsa, be ou fini gagn li la. La li pou rant andan. Kan li rant andan, ki dram la deroule? Dakor, permet mwa dir enn kiksoz, se ke, parski ti koz mwa maladi sirkilatwar, letan li rant andan, tou eleman etranze ki rant andan, li pou deklans enn reaksion se lindividi. Seki nou apel nou sistem de defans, iminite. Iminite. Me, e nou fabrik bann antikor. Sa osi permet mwa dir ou bien vit ki ena de tip dantikor. E toultan, hein, natirelman, li koumsa. Ou ena bann immunoglobuline M e immunoglobuline G. M la, li vinn vit e li fini osi vit. le 7em, 8em zour, li koumanse, li al fini le 21, 25em zour. E apre, ou ena IgG la ki vinn enn tipe pli tar, li monte, li res 3 mwa a enn bon nivo, apre li diminie dousman, dousman, e li kapav gard souvenir sa maladi la. E tou depann lasians, mo dir ou la, koumansman, ena bann nouvote toulezour, lasians pa ankor kapav dir si pa sa defans atraver IgG la, eski li pou long standing, eski li kapav al bien lontan dan lekel ou pou proteze, oubien eski li pou fini vit. Bon, sa maladi la, parski kardiovaskiler la vinn la, la. Letan ou pe fer sa defans la, ek ena bann sitokinn, li bon konn sa non la, ki fabrike imennman, e pou permet ladefans, me dan sa maladi la, seki paret bien, bien drol e ki kirie, se ki sitokinn la mem pe touy dimoun. Sitokinn, seki ou defans ki ou fer pou eliminn viris la. Me si li depas limit, ena enn mister la, ki pe fer ki sitokinn la mem pe desann dan poumon, pe fer dezord, epi met dimoun lor respirater, et cetera, ena inn mor. Me, ti krwar sa dan koumansman. Me inn al dekouver ke se pa selman enn maladi respiratwar. Inn al dekouver ki sa maladi la, dan sa defans ki li fer la, e li atak le sistem sirkilatwar. Ena boukou de deba la desi, hein. E li pa paret, dan koumansman, nou ti pe panse ki li pe agres bann globil rouz. Kifer? Parski nou trouv dan lesan, ena bann konteni di globil rouz ki pe libere dan lesan. E ou trouv sa pe ogmante dan letan ou al fer bann tes. Ou fer tes emoglobinn, ou trouv li for. Ou fer tes feritinn, fer li enn eleman ki fixe dan lemoglobinn, ki al zwe avek loksizenn, so transpor dan lekor. Ou trouv fer la osi pe ogmante. Me depi ki sa pe koumans, zot pa abitie sa kantite la dan disan. Me inn al dekouver ki viris la mem ki pe fer dezord. Li pa atak lemoglobinn la, li pa atak globil rouz la direk probableman, me li fer dezord otour de li e ena bann fenomenn de koagilasion ki vini dan, kouma bann clots, bann blokaz de sirkilasion. Mo get inpe ou bann video. Mo trouve, kouma dir, adopte inpe lafilozofi du dokter Didier Raoult. Ki inpe, kouma dir, li a ete a kont-kouran. Ou gete bann video la, be short, ou gete bann video, parski li pe dir, ouais, c'est une grippe saisonnière, ça va passer, après, ce sera de l'histoire. Ouais. Alors que l'OMS pe dir, be, kapav pe reste. Ouais. Bizin trouv enn vaksin. Dakor. Wi, me mo dakor ek Profeser Raoult, sof lor enn de bann pwin. Bon, sakenn kapav ena so version. Mwa, mo panse ki nou kanmem dan enn faz ki mo'nn kalifie dan mo video de la pli perileuz de listwar de sa maladi la. Fer atansion. Parski nou ena telman inkoni, nou pa kone ki pou arive la. La, Moris la pe koumans dekonfine. Apre le 1er zin, pou petet la enn tipe plis. Me dan sa dekonfinnman la, sa mo ti pe explik ou sa bann problem antikor. Si ou konfinn dimoun, nou gagn tre bon rezilta, hein. Mo felisit bann dimoun ki pran responsabilite. Zot oriant lapopilasion bien, inn fer bon travay e inn gagn bien pe de, malerezman, 10 mor, ki boukou, hein. Me selman, met lemor dan kote, bann lezot ka de maladi inn trete, inn sorti, inn gagn bon rezilta. Me letan sa bann dimoun la inn konfine, zot finn res lwin di viris. Zot pa finn rant an kontak avek le viris. Se le kontrer de seki arive dan lagrip. Dan lagrip, li sorti isi avek le dimoun, zot pe kotwaye zot koumsa. Me lagrip la, li pa touy dimoun sa kantite la, li touye li osi, hein. Me pa sa kantite, pa sa gravite la. Sa la la, li telman grav ki dir, ah, vomie tou dimoun res andan. Me eski valer di ou an danze? Mwa, anfin, mwa inpe pli zenn ki ou, me ou an danze? Se, bann pe dir, bon, bann dimoun la, 60 an, pe anpes zot, pe met tou kalite kontrint, me eski ou santi ou an danze par rapor si ou al deor? Non, me bien sir, tou sa bann dimoun ki inn konfine la, li fer, dapre mwa, valer de 90% de la population. 90, petet mem plis, hein, dizon 90% de la population. Pena kontak avek viris. Ena de fason pou ou lite. Enn, ou fer vaksin, me pena. Vaksin, li amenn ou antikor toutswit. Kan ou pike la, antikor koumanse preske imediatman. Me ou protez ou, ou touy viris la, kouma li vini, ou vaksin pou fini li. Pena. Savedir, ou bien menase la. Deziem manier, se ki ou gagn viris la, ou fer enn ti maladi. Apre, li ale. Me ou fini devlop antikor. Selman IgG ki mo'nn dir ou la, li pou protez ou mem a long term. Dakor? Amwin ki li mite lane apre, oubien pli tar, li mite. Se enn risk, hein, kan ou pe agrav lasitiasion, on va dir. Eski li kapav mite sa, kouma dir, lagrip set ane si, se pa lagrip de lane dernier, se pa non pli lagrip de... Me lagrip, se bien koni, se koumsa. Akoz de sa ki ou bizin vaksinn lagrip toulezan. Parski lot viris ki vini la, sa vaksin avan la, li pa pou protez ou, parski li mite. Pou mwa, li osi sinp ke sa. Me la, koronaviris osi, li ena bel risk pou li mite. E li enn viris a ARN, hein, bizin konn sa, parski nou bann selil andan, zot zenom, zot materyel zenetik, se ADN. Viris la, li ARN. ARN, li enn zafer boukou pli sinp par rapor ek l'ADN. Donk, enn fwa ki li rant dan selil andan, li fini trouv enn fofile, li rantre, li atas li ek sa l'ADN de selil imenn la, e la ki dezord la koumanse, parski sa selil imenn la, li pa ti sipoze ena okenn ti kiksoz etranze ki vinn adisione avek li. Donk, natirelman, nou pena okenn defans seliler kont le koronaviris, COVID-19? Non, nou ena li, me letan fodre li rant avek nou pou nou devlop li. Parski sa fason pou fer nou gagn li la, se le vaksin ki pa existe. Donk, bliye vaksin ziska lane prosenn. Kan li vini, nou pou gete. Lerla tou dimoun pou fer vaksin, nou pou korek, hein. Me la, fodre viris la rant avek nou pou nou prepar nou defans. Me selman, le dram, se an preparan ladefans, nou kapav, mo dir ou taler pou sitokinn, nou kapav fini noumem. Dotan ki bann dimoun ena bann komorbidite. Me ou pena lot posibilite la. Dakor? Be, lasitiasion li koumsa. Alor, idealman, nou ti bizin res, kouma dir, konfine ziska ki enn vaksin sorti. Donk, ekonomikman parlan, ou enn ansien minis de finans, pa kapav. Pa posib, pa posib. Donk, nou bizin donn, permet mwa fini dir li isi mem, seki nou bizin fer, nou dekonfinn avek boukou de prekosion, pa dekonfinn dabor bann profesion a risk, dakor, kouma laeropor, par exanp. Enn gran risk, sa. Hein? E ou pou avek letranze. Permet mwa donn enn ti lexanp ki dimoun, mo kontan de fer dimoun reflesi. Ou kapav enn etranze ki pena viris li. Li pa finn atrap viris li. Dakor? Ou mem ki linn atrap li, linn fini defann li. Savedir li pa pou regagn li. Li pe vini depi enn pei a risk. Letan li vini, pa vini ek so valiz. So valiz pa vinn ar li dan avion la. So valiz handle par lezot dimoun. Si sa dimoun ki pe handle so valiz la, li touse, li ena viris li, li pena al lor valiz la? Be nou dir li reste, li kapav tini 24 er, dan plastik li tini 4, 5 zour, dakor? Be li rant dan lasout ek so valiz, li pe vini li, viris la. Letan li vinn isi, enn lot handler ki pran li, pa le pasaze. Pasaze kapav li iminize deza, konpran? Kouma li kapav pa iminize osi, li kapav gagn li, li osi. Me selman, dizon, li kapav pran le ka ideal kot li iminize. So valiz pa iminize. Letan li sorti, ala kouma viris la al revinn dan Moris. Donk, ou bizin dekonfinn par rapor avek sa bann risk ki existe la e protez nou. Tikou, tikou, nou les. Me ena inpe dimoun pou infekte. Dakor? E bizin donn zot bien bann mezir baryer, kouma dir, sey napa gagn viris la otan ki kapav, ena sa bann zes baryer ki nou finn apele. Zisteman, mo ti anvi vinn lor la, bon, tou dimoun kone bizin lav lame. Eski vreman bizin lav lame kan ou tousel lakaz 10 fwa par zour? Mo trouv inpe, kouma dir, Dan lakaz, dizon, le prinsip, seki mwa, mo dir boukou, mo pratik, mo konpran ou problem, hein. Me se pa enn problem, hein, me si, li pratik. Non, li enn problem pou dimoun, pou nanye ou al lav ou lame. Fode ou kone kifer ou pe lave. Me tan ki personn pa finn tous enn zonn dan ou lakaz, enn personn ki ou panse kapav ena risk avek li. Dizon enn etranze inn vini, ou mem enn pros de ou fami mem, inn sorti, inn ale, inn al, dizon, dan enn landrwa ki riske, apre li pe vini, li pe ouver laport. Be la, ou bizin, si ou inn tous sa laport la, al lav ou lame. Li, li pou bizin lave mem, me ou osi ou bizin lave. Nou res inpe dan... Me lav lame la, vedir plis ki 20 segonn, hein, prouve siantifikman sa. Ou lav ou lame avek savon bien sinp. Mwa, mo dir sa viris la, mo kalifie li, li ena enn imilite extraordiner. Li pa dir, "Ou amenn mwa bann zafer bien, bien ser." Li dir, "Donn mwa enn ti bout savon gosaz mem la." Selman, konn lav li. Si ou fer koumsa, be ou pous pa'nn inplike. Be li pa pou les ou trankil si li lor pous la. Dakor? Zong, ou bizin, li montre sa. E pa pou nanye ki nou pe montre sa. E nou dir plis ki 20 segonn, parski nou fer bann tes avek ou savon letan mete, mem avek sanitizer, e ou met laba, fer atansion, Sanitizer, li kapav, li pou touy li. Me, dizon, bann savon gosaz, bizin depas 20 segonn, lerla nou trouve ki viris la, li pa existe. Li interesan ou dir ki lalkol pa touy li, me nou pena vaksin. Ena boukou dimoun dir, be, enn pikir lalkol, nou fini avek, Non, lalkol, li touy li. Li touy li, wi. Lalkol, li touy li. Me nou pena vaksin pou touy li alinteryer. Me vwala, parski pa fer kouma Trump inn dir, al bwar lalkol, se al bwar bann insektisid oubien erbisid, ou whatever it is. Bon, pa sa ki li dir, li dir bann eau de javel. Me pa koumsa ki fo fer, parski kan ou pe pran enn kiksoz, ena so risk osi. Me selman, li vre ki ou pena okenn manier vaksin, kouma dir, ki kapav penetre dan dimoun, bar gol, kouma dir, kouma tou vaksin fer. Bann zanfan pa vaksine kont larouzol, zot pa vaksine kont bann tiberkiloz, bann maladi, koklis, tousa, tou bann zanfan ena zot vaksinasion. E ena dapre kalite vaksin, ena zot bizin fer bann rapel, poliomielit pa fer vaksin, dakor? Pou kont tetanos, oblize fer vaksin, bann vaksin obligatwar sa. Me letan ou fer vaksin la, ou pena maladi la, li pe dir, ou, kouma dir, nou pe dir, li rant avek ou, li res avek ou, e li atann si par maler sa viris oubien sa mikrob la, kont lekel li vaksine la, rant avek ou, li pa fer dezord. Nou res enpe lor ou dokter, me eski se fasil pou enn medsin travay avek enn legzanp? Petet kan ou fer loperasion, nou trouv bann legzanp de sirurzi, me kan ou bizin tous enn dokter, enn pasian, enn pasiant, dokter Bernard pe vinn la, pe dir, mo kone ou enpe taktil, taktil, ou bizin ekoute, bizin get lapo, ou konn tousala, me li fasil pou travay avek enn legan? Non, li pa fasil. Anfin, nou osi, dan nou profesion, nou ena enpe bann parti surgical, kot nou bizin al fer bann tes, bann pacemaker, sa bann zafer, kot nou bizin gard tou sterilite. Donk, nou enpe abitie, me ena bann lezot medsin ki ankor bien lwin ek sa. Li pa fasil ditou. Selman, medsin, li metriz, li donn, dakor? Li metriz ladonn, li kone ki, kouma dir, ki bann prekosion ki bizin pran. Par exanp, nou, letan nou examinn leker enn malad, nou stetoskop, li mem pa enn 75 santimet. Donk, ou pa dan le social distancing, alor? Be, lozikman, non. Me selman mo bizin examinn li, me ki, li ena enn problem, mo bizin get so leker, kouma ou fer la? Lakoz sa, nou port le mask, mem, nou siz nou figir la, mo pe koz avek ou, nou gard sa distans de 2 met, kouma dir, ki li pa zenn nou. Me selman, kan enn malad rantre, mo an permanans avek le mask, legan, li osi malad la, nou sanitize so lame kan li rantre. La, li pou al lor sa li, bes li, li fek dezinfekte. Dezinfekte avan li alonze. Kan li pou fini, nou pou redezinfekte li. Nou pe pran tout le prekosion ki bizin, me li pa fasil. Mo bizin dir, nou pa abitie. Mo anvi res enpe, efektivman, ler mo vinn get ou la, bon, mo pas par vot protokol la ou, me kan dimoun gagn sa lor so lame, mwa, mo ena enn legan, bon, se enn gan. Me kan dimoun gagn, li gagn lalkol, li al laboutik, li gagn lalkol, kan li al dan lafarmasi, li gagn lot prodwi, li vinn kot ou, li vinn prodwi, li rant dan enn lot landrwa, li gagn tou sa, sa pa abim lapo, sa? Definitivman, li abim lapo, pa bizin, pa kasiet pou dir, parski lapo, ena enn tipti kous lao, lepiderm, toutafe dan laperiferi, anfin, siperfisi, ki li vinn rough, li, kouma dir, abime. E kan li abime, li nepli, kouma dir, existe, e lerla, seki anba la, li bear the consequences, kouma dir, konsekans la vinn lor la. Me mwa, mo konsey ki, kouma dir, mem de fwa, si ou anvi plis, servi de lwil, dakor? Mem de lwil koko, de lwil koko, de lwil idratan, parski se sa ki bizin fer, bizin reidrat li enn tigit, lapo la. Lalkol definitivman pou agres li, me ou pas de lwil lor la pou li la. Bon, ena bann dimoun, bon, sa legan ki mo ena la, se enn gan de kwizinn, li vre. Me ena bann dimoun, ena bann legan ble, me apre, parfwa, kouma koz zot, be legan la ki ou fer? Non, non, mo pe lav li, mo pou remet li le prosin fwa, parski vandredi, sipa ki zour, mo pe sorti. Eski se enn bon zes sa, oubien ou pou dir li, legan la inn fini, ou bizin zet li? Tou depann so kalite de legan. Ena legan ou kapav lave, me selman ou bizin dezinfekte li ankor, hein. Dan eau de javel mem ou lav li, ou kapav reservi, parski, me mo konsey, kouma dir, avan ou lav legan, les li dan soley. Kan sa viris la, li, an kelke sort, li pa, kouma dir, li persone. Wi. E par kont, an pasan, lot version, la, nou pe rant dan liver dan Moris. Nou pa dan lete la. Konpran? Donk li, se le klima ki plito propis pou li. An Erop, zot pe rant dan lete. Dakor? Donk, soley pou sorti. Alor, tou sa bizin pran an konsiderasion. kan ou pe, kouma dir, swiv viris la so devenir? Nou koz inpe bann malad leker, zot strese, mo'nn tann ou koz lor, dan Pran ou diabet an me avek nou kamarad Jean-Marie Richard, mo'nn explik boukou. Eski enn dimoun strese la, eski ki bann prekosion bann dimoun ou bann pasian, bann dimoun ki ena malad leker bizin pran, parski la, zot strese pandan enn semenn, zot pa'nn resi gagn manze, tou inn ogmante, la pe dir zot, zot bizin sorti ant 10 er, 2 er edmi, pa kone si pou gagn bis pou kapav al get dokter. Ki konsey ou kapav donn? Non, definitivman, li kre enn stres epi enn fason de viv lekel nou pa finn abitie ditou. Me ena de fason la. Enn, se ki ou konsians, ou konpran, letan explik ou, tande. Me selman, ou lespri, le sibkonsian, li travay pou li. Pa neseserman lor mem faz, lor mem longer donn ki letan ou pe ekout mwa, ou pe tande, e ou pe servi ou posibilite, ou potansiel pou konpran. Dakor? La ki le bas blesse, parski le stres, li devlop sirtou lor sa laspe pli for ki ou la. Dakor? Linkonsian, le sibkonsian, le siperkonsians, la siperkonsians, mo kapav dir, ki existe. Donk, nou konsey tou sa bann dimoun ki ena komorbidite, pa selman diabetik, hein, e kardiak, mem lezot osi, parski zot dan difikilte, zot pou reflesi andan, e kouma mo dir ou, zot sibkonsian pou reflesi diferaman, e petet pa dan mem fason ki zot pe dir, donk kapav donn zot bann lezot problem. Ebin, mo konsey zot ki zot bizin koz ar zot mem. Enn nouvel teknik sa, hein. Pa enn nouvel, mo, se pou mwa, dan mo relasion avek bann malad, mo'nn invant sa, ki enn teknik ki existe, me pou dir ki, bon, Jean-Claude, tu as un autre Jean-Claude avec toi. Dakor? Ena de Jean-Claude divan mwa la. Enn la, mo pa pe trouv li, mwa. Li andan. Se lam, se le soul. Dakor? Me mo pe gagn Jean-Claude ki deal avek letranze, avek seki andeor de li. Dakor? E se li ki pe ekout mwa. Me selman, si mo dir a Jean-Claude, tu m'entends là, me mo poz twa enn kestion, dis-moi un petit coup, quand la dernière fois tu as parlé avec ton pancréas? Se li ki donn diabet, to kone, hein, glann ki donn diabet. Mo nepli rapel. Se vre, me ou pa, pratikman zame, dakor? Kan ou koz avek ou ortey, par exanp, dakor? E li ena so rol dan ou lekor. Me ou trouv sa normal? La, letan mo dir ou la, ou pou koumans reflesi. Ou bizin koz avek ou mem. E ou kapav donn ou votre vous-même qui est à l'intérieur, ou donn li bann rezon pou krwar ki li ansam avek ou, ou pa detase. Dakor? Lerla li pou pran zafer la inpe diferaman, e se la kot le stres kapav difize. Me kan dimoun pe sorti, dizon, kan so zour li bizin sorti, ena zis 4 er tan edmi, li bizin al lafarmasi, li bizin gete si ena so bann medsinn, tou sesi, li bizin al fer inpe komision, fer tou an 4 er tan edmi, se enn viey personn, nou pe dir 60 an, eski li bizin galoupe oubien li bizin fer li lor de zour? Non, li bizin pran so letan, li bizin fer, parski, bon, li bizin enn bon kantite dexersis, hein. Nou dir kan ou pe confine, ou pe res lakaz, dan sa, seki mo ti dir la, mo dir ki degourdi ou lipie tou le 1 er tan, ale, bon, anplas mem dan lasam, dakor? Debout, asize, fer koumsa bann exersis, mars enn tipe kelke pa, lev ou lipie, les li frete, met ou lipie lao, ser ou bann misk, tou sa enn fason pou fer disan sirkile. Me selman, ou bizin travay kanmem, ou kapav presipit ou enn tipe, parski, bon, ou bizin respekte sertenn orer, e ou bizin konpran pou kifer ou pe respekte sa bann orer la. Li inportan, enn fwa ki ou pran konsians de sa, ou pou trouv li vinn natirel. Selman, eski ou vites pe adapte e pe permet ou fer tou seki ou anvi? Me si ou pa kapav, ou bizin fer li lor de zour. Me servi le telefonn, ena telman bann metod de kominikasion. Ou kone sa confinement la, mo'nn fer plis de konsiltasion ki mo ti pou fer si mo pa ti confine. Donk, se enn bonn soz, alor. Ah, mo, je pense, e bien sir, pou le malad, sete gratwi, donk zot inn bien benefisie. Dernie kestion, Dokter Bernard, eski ou'nn sanze? Eski le Dokter Bernard inn sanze? Sanze, sa depann sur quel point. Mo'nn sanze dan lamezir kot li'nn rekonfort mwa dan enn krwayans ki mo ti ena touzour. Dakor? Ou trouv sa viris la, li pa'nn get gran, li pa'nn get peti, li pa'nn get kouler lapo, li pa'nn get ris, li pa'nn get pov, dakor? Ou bizin aprann mem zafer tou dimoun, kanmem kot ou apartenir. Hein? Seki li dir ou, li dir ou, get sa, si mo vinn lor ou, napa tous mwa. Si ou tous mwa, al lav ou lame. Sinon, ou pran sa, ou met dan ou lizie, oubien dan ou nene, ou dan ou labous, ou pou gagn problem avek mwa. Be, bann siantis mem ki inn dekouver sa bann zafer la. Me linn donn nou enn tre gran leson dimilite. Dakor? Mo krwar nou bizin konpran, e solidarite anmemtan. Nou bizin konpran sa, se seki petet ti manke dan nou lavi de toulezour. Dokter Vasant Bunwaree, mersi boukou. De rien.